Felizmente, problema kaderneta pasaporte rezolvidu, maibé bankada opozisaun kontinua kestiona servisu Ministériu Justisa. Liuhusi plenária segunda-feira ne'e, deputadu bankada opozisaun KHUNTO, António Verdial, lamentavel ho servisu Ministériu Justisa através servisu notariadu ne'ebé trata asuntu pasaporte, konsidera la imparsiál ba sidadaun sira. Prosesu pasaporte ne'e, asinatura, asina ne'e, desde oitavu governu konstitusionál. I governu atuál, o nonu governu atuál, põe em marcha na sustentabilidade dos programas que o governo kotuk halo. I depois, buat sira ha'u hatete, se buat sira ko'alia ne'e, ha'u lae. Hanesan funsionáriu justisa, ha'u bá haree direta iha terrenu. Ha'u la bá hasoru ministru, tanba sai ministru ne'e ema boot, ema boot, ema boot. Ha'u bá direta iha fatin ne'ebé mak prodús pasaporte ne'e. Ha'u hatete ba ita-boot sira katak pasaporte tama mai 700 e tal de'it. Maibé ha'u bá atu urus ha'u-nia pasaporte. Bá atu urus ema nia pasaporte, hakarak ajuda, maibé resposta mai ha'u dehan saida? Señór deputadu, pasaporte ne'e ami fó de'it ba sira ne'ebé moras, sira ne'ebé eskola, atu bá eskola, no sira ne'ebé importante ka boot sira-nia oan. Ne'ebé deskulpa, ha'u la fó parabéns. Hanesan deputadu, reprezenta bankada, nafatin ha'u husu ba nonu governu konstitusionál, liuhusi señór vise-ministru ne'ebé trata asuntu partikular. Favór ida, trata pasaporte lalais, sabe, ita-nia oan sira agora tuir ezame nasionál, sira presiza pasaporte iha tempu badak atu bá eskola rai liur. Sira la husu atu governu fó osan sira, sira-nia aman sira prepara osan atu sira bá rai liur. Enkuantu deputadu bankada governu, Natalino dos Santos, apresia ho servisu Ministériu Justisa, tanba fulan tolu de'it, problema kaderneta pasaporte rezolvidu. Segundu, Ministériu Justisa fó prioridade ba ema sira ne'ebé moras ke presiza halo tratamentu iha liur. Sira emite ona 40 pasaporte ba ita-nia maluk sira ne'ebé moras iha ospitál, para atu bele hetan tratamentu iha liur. I 14 ba ema sira ne'ebé halo akompañamentu moras sira ne'ebé bá liur. I 13 pasaporte ba sira ne'ebé iha asuntus urjente, urjénsia ke atu bele sai bá liur. I restu, iha 500 e tal, la hatene poltronas. Iha tempu badak, sei 16 mil pasaporte sei to'o iha Timor. Tanba ida-ne'e, ha'u husu kolega sira atu foti kestaun ida-ne'e, tenke halo verifika, klarifika uluk lai mak ita. Tanba ha'u bele dehan katak governu iha devér atu rezolve sasán. Maibé nia prosedimentu ne'e maka halo ema barak preokupa. Tanba ne'e ha'u hakarak klarifika problema pasaporte rezolvidu. Ita lalika mai ne'e, labele foti um malu dehan governu la hetan. I ha'u hakarak apresia, tanba halo duni, i rezolve. Portantu, governu simu ona unidade kaderneta pasaporte hamutuk ezemplár 700, ne'ebé sei distribui ba grupu prioritáriu sira. Prosesu akizisaun kaderneta pasaporte eletróniku to'o ona faze finál, no sei haruka mai Timor-Leste hamutuk unidade 70.000 resin iha tempu badak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.